Gospodine Milićeviću, kada je voditelj ove emisije nedavno putovao zapadnom Srbijom, pa negde kada se ide od Beograda ka Valjevu, pa Ćelije, pa jedna tabla piše vinski put Miličinica. Vas pitam sada kao kancelara vinsko-viteškog reda Singidunum Beograd i kao čoveka koji se bavi promocijom vina, gde to vodi tabla ka Miličinici u zapadnoj Srbiji? Potpuno ste u pravu. Jer očekuje svakako neko da je tamo put za šljivu i malinu. Mapa Srbije se prilično menja u tom delu kada su u pitanju, odnosno dopunjava kada su u pitanju vinogradi i vina. Valjevo je postalo, može se reći, jedna nova destinacija sadnje vinograda, proizvodnje kvalitetnog vina, tako da se u regionu Valjeva, vodi se pod Pocirskim reonom i širi se negde tim pravcem Kolubare prema Lazarevcu i tu imamo sigurno na jedno 50 hektara vinograda do sada podignutih. Miličinica je opet jedno interesantno mesto, to je rubno selo, najveće selo opštine Valjevo, prema Osečini, na obroncima, može se reći, planine Vlašić. Vinogradi su na prosečnoj nadmorskoj visini oko 470 metara, možda među najvišim vinogradima u Srbiji. Tu je potez od 16 hektara vinograda, sada trenutno aktuelan, može se reći, u rodu. Ove godine će biti kompletna berba svih 16 hektara. Vlasnik, odnosno inicijator svega i motorna snaga toga, pokretač je firma Astra iz Beograda. Obzirom da je koeficijent obrta u vinogradarstvu jako spor, da se tek u 5. godini može očekivati neka prva zarada, da je sve pre toga ulaganje, bez prava na grešku. Normalno, berba jednogodišnja, ako pogrešite u toj godini, pogrešili ste još za narednih najmanje 2 godine, računajući u poslednju vinograda. Pod kojim brendom se vino iz tog kraja prezentuje javnosti? Iz ovog kraja Valjevskog, selo Miličinica, ima vinograde Pusula. To je potez breg, u prevodu nešto može da bude, da kažem, jedno trostruko značenje. Pusula je u našem narodu poznato kao jedan zapis vrlo važnog sadržaja na nekom malom pačetu papira. U narodu se to obično kaže pusule za vojsku, pusule iz suda, znači neka jako važna poruka zapisana. U jednom prevodu sa latinskog na nemački i engleski pusula je u prevodu kompas, busola, znači pravac orijentacija kojim se treba kretati, verovatno taj pravac koji od Valja prema Šapcu vodi u tim nekim ranim periodima, dok recimo prevod na slovački i finski znači poljubac. Hvala, najlepše, dakle, da pozdravimo privrednika koji se usudio i hrabro krenuo u proizvodnju, nadajući se uspehu. Evo, još sam mogu da kažem kratko da deo toga je vlasništvo firme Astra, deo toga se radi u kooperaciji sa ljudima koji tu žive, tako da se upošljavaju ljudi. To je bilo nekad poznat kraj po jagodičastom voću, malinama, kupinama, jagodama. Ostalo je i toga, ali su vinogradi počeli da budu dominantna grana i zanimanje ljudi u tom okruženju. Hvala lepo. Gospodine Kalapiš, sve više turistička organizacija Srbije na međunarodnim sajmovima, kao i turistička organizacija Beograda, promoviše jedan pojam, a to je Soul of Serbia. Duša Srbije, gastronomska duša. Vi ste promoter vinskog turizma, čovjek koji prezentuje i srpske vinare, ali i svoju matičnu kuću Vršačke vinograde. Pa evo da malo o tome nešto kažemo. Pa evo, ja jesam predstavnik Vršačkih vinograda, naravno i puno radno vreme radim na planu širenja vinske kulture, pre svega na neki način spominjući i forsirajući Vršačke vinograde. Osim toga, bavim se vinskim turizmom i pokušavam da u našu zemlju uvedem jednu vrstu standardizacije. To je možda i ekskluzivno za ovu emisiju, da počeo sam sa predavanjima zajedno sa svojim timom koji u vinski turizam uvode standarde. Na neki način mi imamo dosta objekata, ustanovljeni su putevi vina, ali nije uvedena standardizacija za vinski turizam koja na neki način treba da bude preteča pravilnika koji bi kasnije država na neki način ozvaničila, koji treba da govori o tome kakav objekat treba da bude, koje standarde treba da ima u okviru tog objekta i da jednostavno da se zna kako to treba da izgleda objekat za vinski turizam. Mi smo uveli pre neke godine i nešto dana puteve vina, počeli smo sa obeležavanjem, dobar deo toga je završeno, a neki sledeći korak bi bio
na neki način pripitomljavanje tog terena i pripremanje za dolazak ozbiljnih turista. Je to duša Srbije pretočena u čašu? Apsolutno, to je sve ono što Srbija može da pruži pretočeno u čašu, što i jeste vino. Na neki način svaki miris i ukus vina govori o tome kakva je ovo zemlja, kakav je ovaj narod, kakvo je ovo sunce i šta sve Srbija može da ponudi. Sve to može da se osjeti kroz miris i ukus vina koje popijete ovde. A kada ste spomenuli Vršačko vinogorje, nas sada gleda Vršac, čitav Banat, da pozdravimo sada i vinogradare i vinare. Apsolutno, Vršačko vinogorje je najveće vinogorje u Srbiji. Vršački vinogradi posjeduju 1700 hektara obradive površine. Jako lep potencijal, trenutno pod državnim vlasništvom. Očekuje se promena, kakva će biti i kada, to se ne zna, ali trenutno radimo na tome svim srcem da forsiramo kvalitetna i vrhunska vina vršačkih vinograda. Imamo jedan svetski brend koji se zove Banatski Rizling, to je ono vino, pomalo zapostavljen, ali silom prilika on se održao i uspeva dan danas da bude najbolje svetsko vino za špricer. Iako su mnogi moje kolege protivnici špricera, ja kažem da i to treba da bude deo naroda i deo mentaliteta ovog podneblja. Osim toga, Vršački vinogradi posjeduju kvalitetna i vrhunska vina koje dobijaju raznorazne ocene. Kolega je spomenuo i Frankovku, čuvenu mnogo šire nego samo u Srbiji. Mnogi su odali priznanje ovoj sadašnjem kvalitetu Frankovke, a kažu da postoji još bolja koja čeka da se flašira. Osim Vršačkih vinograda, da pozdravimo i kolege vitezove vina, vinskog, banatskog reda Sveti Teodor, privatne vinare koji nas sada gledaju i ulažu dosta, pretpostavljam, i u kvalitet i u turizam. Apsolutno, svi vitezovi vina i svi viteški redovi, uključujući i banatski viteški red, dosta radi na širenju te vinske kulture, mnogo izvan granica ove naše male i skromne zemlje. Tako da svim srcem ih pozdravljam i želim sve najbolje. Gospodo, hvala vam što ste bili učesnici emisije Privrednik, u kojoj smo dali značaj i skrenuli pažnju na vinogradarstvo i vinarstvo koje nema čega da se stidi, nego naprotiv na radost Srbije. A sad pogledajmo prilog iz hotela Continental sa 21. dodale priznanje 21. međunarodno priznanje SACEN Zlatno turističko srce, gde su takođe bili i vinari Srbije. Ja sam Srdan Milićev, marketing menadžer iz Vršačkih vinograda. Vršački vinogradi su prisutni i ovaj put na SACEN Internacionalu kao i do sada i predstavljamo se sa našim kvalitetnim i vrhunskim vinima. Posetioci ovog SACEN Internacionala su mogli da probaju naša kvalitetna vina i bela kvalitetna vina, italijanski Riesling, Burgundac beli, Muscato Tonel i crveno suvo vino Frankovku. Od vrhunskih vina imamo Chardonnay suvo vino, Rajnski Riesling polu suvo vino i Castelnau Berbu polu slatko vino. Znači, na ovim svim vinskim festivalima može da se proba, da ljudi vide, da degustiraju sva naša vina, tako da smo uvek prisutni i rado idemo i odazivamo se ovakvim manifestacijama. Prisutni ste na domaćem tržištu, a da li ste prisutni na nekom inostranom tržištu? Prisutni smo i na inostranom tržištu, najprisutniji smo u zemljama bivše Jugoslavije, znači Bosnu, Hercegovinu i Crnu Goru. Inače, povremeno imamo izvoz i u evropske zemlje, u Austriju, Švajcarsku, Nemačku, Francusku, Španiju, Norvešku, zatim bilo je u Sjedinjene Američke Države, Kanadu i u Kini je bio isto jedan izvoz. To sve ide sporadično i povremeno.